yo gua hatiar ni kang sambagi ketom raminit plika prapo apor cok si pucot karbia program lelang pon tulon ng mediong westalong nektar paro henira adoli aprang si det pia birta arju pon ikta birta kelong pon ateng ke kedamtang aciklo lang lokso aha varalong ingnar kelok penggunda kedo ipu monita tung kelang dun cetor cetor puta birta long pon adun tu birta kelong pon ateng ka coki hola pen bor pung ka celeng ali ke bate ponji apang oton bomlo ala bangso ke oton bomalong bang tek tek de atum padik dar dun det na pusi ke rahi kaceku atumapan ke kang uran ponji atan parpu di pontang lo. Adun tu abir tak kelong pon ateng non econg me pelekson ahut camping kebang atum kening jete kang ateng non elekson haidet lo tante ke du kelak atum apang ke sese akar ke la sisipi ponji puta bita long pon adun tu abir tak India ahabar hemrit kelanga minister kaning jepon ateng monita tum sai katiki pelok kecing kurune lasinong kebang jikero take tilapan sementak ke tilapening ti ake ti klem ponang popusining jepon adun tu abir tak kalong koratang India ahabar inut aoso amahang ketek amahang ete adon perpumling ingkoy rapo dokter atum ketan ateng kelabang so aoso de ong artado ong dilapen kanong jeni ong dilapen ketilote acetle abelo puta tantekang adun tu birta kelong pon ateng ke kalo joni aro lalong inutanim so pilang ke